Dari Abang Wandi, papanjang lagu niko, cuma saketek pasan kabake nan baju kuniang. Nike, kok indak ka malagu, Diak, tolong bagoyang sajo labiah-labiahan. Buliah nak basumangek pulo Bang Wandi malam kini. Dari Batu Karaso, rombongan Galo Gandang bakawan-kawan, papanjang lagu niko, sasudah Amelia, tolong tikam Dek Emilia Kuncia, sangkuikkan Dayul Fitra di ujuang pantun. Baitu bana pasan samalam kini. Dari nyo Mak Icun Sitako'i Putiah jo rombongan bakandak lagu, iyo kato je lah adiak nan sabanta ko, nan talah tadanga, jando 8 bulan. Pasan dari nyo, Mak Icun Sitako'i Putiah. Dari Batu Karaso, masih Emilia kato di lagu niko, kalau tipak Dayul lah samo kito danga di ujuang pantun, baa pulo kalau Datuak Sati dibaok di ujuang pantun. Sampaikan bana ka gunjiangnyo. Yo sia Mak Dang? Dari nyo Mak Dang sarato malam bacukua, iyo bapanjang lagu iko manompang di inja-inja. Sungguah pun talambek nampaknyo tibo lai datang juo. Tatompang salam kabake nan basamo di lagu nan iko, sampaikan bana ka gunjiangnyo. Oh, masih dari Batu Karaso, rombongan Galo Gandang. Saketek pasan kabake nyo Emilia, santano ragu nampaknyo malam kini ma nan uda Datuak Sati, tolong layangkan pandangan ka muko, nan duduak di sampiang Dayul nan pakai topi samalam kini, itu nan banamo Uda Datuak Sati. Lanjut. Oh, sabanta, Emilia. Masih dari Batu Karaso, rombongan Galo Gandang. Kato bajawek gayuang basambuik. Ya, sudah, kok. Dari Datuak Sati, saketek pasan kabake Emilia. Kalau tipak Datuak Sati, walaupun indak bana duduak ka muko samalam kini, walaupun mamandang dari jauah di balakang, Emilia, kamik juo tampak di mato Uda Datuak Sati, keceknyo. Bapahamlah Emilia tantang itu. Oh, bagian kabake Datuak tadi, untuak pambali rokok, tapi dicaliak-caliak, dipandang-pandang nyo baok main koa ni ke, baa lah bagiannyo malam kini. Lah korupsi pulo Datuak, eh. Batamu juo Datuak Sakti makonyo elok. Bacaro panjang denai dibueknyo. Bacaro panjang denai dibueknyo. Oh, tadi ketua nampaknyo. Sebentar. Kalau tipak itu nan ka dibaco ka Bang Wandi, labiah pitih lagi nike sabanta ko nyo baok main koa disangko lai cacing jadi naga. Ruponyo naga jadi cacing, kalah nyo malam kini. Dakek Bang, dakek ketua bana duduaknyo sabanta ko. Ha, tu alah buruak manuangnyo. Oh, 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 oh. Dari Datuak Sati, bisiak pulo ka batuka raso, saketek pasan ka bakeh Emilia, tipak Datuak Sati ka dibaco, indak bana duduak di muko dakek Emilia malam kini, dalam ati, dalam batin, jantuang hati Emilia talataknyo, pasan darinyo Datuak Sati. Darinyo, balam bacukua bapanjang lagi ka manumpang di jinjang, saketek pasan ka bakeh batuka raso, gak maleh ati balam bacukua ka muko nampaknyo malam kini, ndak ado nan ka ditompang, ndak ado nan ka dicukia doh, keceknyo. Ha, baa batuka raso, pasan darinyo balam bacukua. Duduak Datuak Sati di gadingan elok, dek banawa putiah datang lambai tibo, dek baijin bana mintak lagu iko. Bialah denai Datuak Sati kanai ambo dayudan, ati denai Datuak oi sanang juo. Ati denai Datuak Sati sanang juo. Kato bajaik ka basambuik dari Datuak Sati ka bakehnyo Emilia, kalau tipak Datuak Sati ka dibaco, kato nan sabananyo datang dulu dari lubuak ati nan paliang dalam, indak ado mambok, indak ado bagarah-garah. Baitu bana pasan samalam kini. Tapi lagu nan lain lah kito baco, lagu lain pulo kito panjang. Sabab malam itu nan patuik kito antikan lagu nan sabanta ko lah sangaik tajelo-jelo bana. Lagu kito manumpuak di muko, ibo.